GB. Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Si kabos ng mga paraan tabay, mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si John Mark N. Murilla para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Mga kairabanan nindo kami ngunya na Webes, Petsa 4, kan bulan in Hunyo taon 2026, mapaabot kami sa Indonin mga impormasyon na may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa Indo mga kapotan, magapod sa station sa 480-5509, poon alas 11 sundo alas 12 nin pagkaodto, kada Webes o sa CP number na Globe 0967-127-9960. Ulitin ko po, 0967-127-9960. Pwede man kamo magdulok sa samong opisina, Lunes sundo Webes, poon alas 7 nin aga, sundo alas 7 nin banggi, asin pwede man magpadarakan sa Indo mga kahapotan o mga suwestyon sa mong opisina na makukuha sa Regional Center site, Rawis, Legazpi City. Kami sa Indo man maantabayanan sa internet, asin sa Facebook page, Kandi CGB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa Indong tagapagbareta. Ini ang katilipunan kan mga bareta sa DNR Ngunyan. Maabot sa 600 na individual ang nakisumaro sa Run for a Cause, Green Mile Shared Smiles kan Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol kan Mayo 31, 2026 sa Legazpi City Boulevard. Ang aktibidad na pinagpartisiparan ni mga personahes kang gobyerno, pribadong organisasyon asin miyembro kan publiko, na laom na makalikom nin pondo na ipapanao sa mga individual na nakatabang sa opisina sa pangataman kan kapalibutan asin pagtaonin marhay na serbisyo sa publiko. Sa iyang mensahe, pinasalamatan ni DNR Bicol Regional Executive Director o Red Francisco Emilia Jr. ang gabos na mga nakisumaro asin nagpaabot nin tabang sa inisyatibo kan DNR tanganin na ang aktibidad matarayong po asin ligtas na maisagibo. Ang nalikom na proceeds kan Run for a Cause 2026 Green Mile Shared Smiles, tulos man na pigdistribuir kan opisina kan Hunyo 1 asin 4 sa 110 na mga street sweepers, electrician, eco-aids asin tricycle drivers kan Bicol Regional Government Center Association o BRGCA asin Barangay Rawis, kaibaan mga security guards asin janitors kan DNR. Mientras tanto, nakaplano naman ang pagdistribuir ng panduwang relief assistance kan mga opisyales kan DNR Bicol sa mga komunidad na naapektaran kan pag-alboroto kan Bulkan Mayon. Sa ibong nalado, nasa 10 na tonelada nin water hyacinth ang nakolekta kan Community Environment and Natural Resources Office o Senro Iriga sa pigsagibong clean-up drive kan opisina bilang pagselebrar kan Earth Day sa Liklet Manapaw sa Barangay San Ramon, Buhi, Camarines Sur kan Abril 22, 2026. Kabali sa mga aktibong nagpartisipar sa aktibidad, ang lokal na gobyerno kan Buhi, Barangay LGU kan San Ramon, Department of Social Welfare and Development o DSWD4 Peace Beneficiaries, National Power Corporation Buhi Barit Watershed Area Team, NPCBB WAT, Environment Disaster Management and Emergency Response Office o EDMERO Camarines Sur, mga indigenous peoples, asin iba pang miyembro kan komunidad. Ang Lakelet Manapaw, parte kan Buhi Wildlife Sanctuary, sarong protected area sa irarom kan Expanded National Integrated Protected Areas System o INAIPAS Act kan 2018. Ang sanctuary nagsiserbi bilang sarong harong sa manlain-lain na wildlife species, partikularmente kan sinarapan na pigsasabing world's smallest commercially harvested fish. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DNR Ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko.
Sa mga kalikasang aldaw po sa giraray sa indo mga sa mga paraan tabay kan sa tuyang programang Kapalibutan ta at Tamanon ta. Enot po sa gabos, good morning po sa mga pag-idibami po dyan sa Regional Strategic Communication Initiatives Group, kay Ma'am Joanne, kay Ma'am Shelo, kay Judy, kay Paul, asin kay Dieter. At then of course, sa mga pag-idibami po digdi sa DCGB, sa mga kalikasang aldaw po sa indo gabos dyan, ng mga pogitang mga kaiba dyan sa DCGB behind the camera. No? Of course, sa mga mahigos man po kan na mga personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayo po kan Samuyang Red na si Red Francisco Emilia Jr. Seso 3, sa Samuyang Assistant Regional Director for Management Services kay Dr. Grace L. Carino, sa opisina naman po kan Samuyang Assistant Regional Director for Technical Services kay ARD Ronel B. Astor, sa opisina naman po kan Samuyang Matibay na Assistant Regional Director for Special Concerns ARD Adona P. San Diego, sa mga pag-iribami po sa EMB5, good morning po. As in of course, tigsasabi nga ni po kan RD kan MGB5, gold morning po sa mga pag-iribata dyan sa MGB5. Sang makakalikasang aldaw po sa Indogabas. So of course, sa gabos na opisina po kan DNR Bicol sa Bilog na rehiyon po, isang makakalikasang umaga po sa inyong lahat. Most especially po sa opisina po kan Samuyang Assistant Regional Director for Management Services, sa Administrative Division, good morning po. Mag-comment po kamo dyan sa Facebook Live, ilingon yan ni ARD. So, marahin na agaman po sa gabos na mga naghiling asin naghihinanyog kan sa tuyang programang Kapalibutan ta at Tamanon ta sa on-air asin sa Facebook Live po kan DCGB asin kan DNR. Kung kamo po may mga kahapotan o mga suggestion, mag-comment lang po kamo sa satuyang Facebook Live. On the spot po kita sa pag-monitor digdi sa satuyang Facebook Live. Kung may mga kahapotan po kamo, mag-comment lang po kamo sa samuyang Facebook Live or mag-text sa kuyang numero na 0967-127-9960. Para po, pag nag-text kamo sa kuya kan sa indong mga comments or suggestions sa samuyang opisina, pwede po kamo manggana. Kaya ini mga tigsasabit ang mga bamboo utensils. Ini po mga bamboo utensils magagamit po ini kan sa indong mga kaakian or kahit kamo po. Kung naglalaog kamo sa opisina po nindo tas nagbabalon kamo kan sa indong lunch, nagpapak-lunch ka mo, pwede po nindo ining magamit. So, igwa po kitang ining bamboo set ta po, digdi bamboo utensils na set ta, kung pwesto po ini ki tinidor, may bamboo fork kita digdi, may spoon, igwa man po kita digdi ki bamboo knife, igwa po digdi ki chopstick, buda ki straw. So, perfect po ini, lalo na namaralaugan na sa Lunes, balita ako mga kahimanwa, an sa tuyang mga estudyante sa DepEd, ma-start na an sa indang kralasihan ngunya na Hunyo 8 sa Lunes. So antisiparan ta na naman ang magabat na traffic lalong-lalo na sa mga kapwa ko mga public servant dyan sa Rawis, antisiparan ta naman po ang traffic, so artaba na naman kada dyan magralaog mga kahimanwa. So, yan to po. Maralaugan na. Kaya perfect ini, mga kahimanwa, na bamboo utensils na tigpapanookan DNR. So, kung kamo po may mga suggestions or mga comment po sa satuyang sa samuyang opisina po, mag-comment lang po kamo sa giraray sa satuyang FB Live. May mga nahihiling na ako nagko-comment sa Facebook Live ta, So, before ta po i-introduce ang satuyang guest sa ngunyan na aldaw, as in ang satuyang topic sa ngunyan na aldaw, which is very excited ako na pag-urunan ining topic na ini, mayami lang po mga kahimanwa na i-clarify sa Indo na DNR po, unlike po sa ibang mga opisina, nagsusunod po kami sa marching orders po kan sa tuyang mahal na presidente na si Bongbong Marcos Jr., as in kan sa muyang secretary na si Attorney Mitch Cuna. Kami po, nagsusunod po kami sa 4-day work week, mga kahimanwa. Minapoon po ang sa muyang opisina, poon alas 7 nin aga, sundo alas 7 nin bagi Lunes, sundo Huwebes, So, warain na po kami mga kaimanwang laog pagka Biyernes. Na kami kaayan? TGIF na kami kaayan. Thank God it's Friday. Kasi ang iba kaayan, nagpaparahingalo na mga kaiba mi sa DNR. Pero mga kaimanwa, wala na po kami laog pagka Biyernes. Ulitin ko po, ang laog po kan DNR is Monday to Thursday, Lunes tundo Huwebes, alas 7 nin aga, sundo alas 7 nin banggi. So, ang pakihuron mi na lang po sa indo mga kaimanwa, lalo na sa mga listeners sa ngunyan, na ibalang ibog nyo na lang po ini mga kaimanwa na ining bareta na inita kasi minsan baka malay mo may
sadya digdi sa samuyang opisina na pagka-Biyernes, maabutan ninda duman, ang samuyang mga security guards lang yaon duman. So baka maghapot po kamano kunya tao daing laog ang DNR, ini po sigun po ini sa marching orders kan sa tuyang presidente po. So ito po mga kaibanwa, pakiuron mi na lang na i-share na lang po nindo i-share na lang po nindo ini sa indo mga pag-iriba. So, mga kaimanwa, yaon po kita sa giraray sa programang Kapalibutan ta at Tamanon ta. Ini po sarong programa po kang DNR na nagtatampok sa mga issue asin inisyatiba kan sa muyang departamento para sa pagprotektar ka asin pagkonserbar kan sa tuyang kapalibutan. So last week po napag-urunan ta an manunungod sa Environment Month, Philippine Environment Month particularly nakaibanan ta po digdian saruman sa matibay asin sabihin kong magayon na Assistant Regional Director kan DNR Bicol na si ARD Adona P. San Diego. Dineskutir niya po kung ano po ang mga aktibidad kan DNR ngunyan na Philippine Environment Month. Kasi po mga kaimanwa, ang bulan ng Hunyo po is tigsisilbrar ta ang Philippine Environment Month. So ngunyan na bulan po ining Hunyo. So dakulon po kita nakalinyada na mga aktibidades na tigsagibo asin isasagibo ta pa ngunyan na bulan. So ngunyan na aldaw mga kaimanwa, very excited ako. As in, maugma ako, no? Mga kaimanwa, makakaibanan ta. Saro sa mga matibay, saro sa mga magayon na personahes kan DNR, sa DNR Regional Office, sa kuyang kaklase sa College of Law, ini po talaga, matud ini, na magayon talaga ini, matibay talaga ini, magayon ini, proven and tested, kaiba ta po sa ngunya na aldaw, saro man na leader, kaiba ta po sa ngunya na aldaw, ang Chief kan Cash and Collection kan DNR Regional Office 5, sa muyang matibay na si Ma'am Ann Rose David, para idiskutir po ang topic na DNR Run for a Cause 2026 Green Miles Shared Smiles. Ini po ang naging aktibidad ta kan Mayo 31, 2026. So, ayun, introduce ta na. Mas marahin na aga po sa tuyang magayon na guest sa ngayon na aldaw, Ma'am Ann. Marahay na aga, John. Marahay na aga sa gabos na sa tuyong tagapanangog. Kasi duman sa mga naghihiling live sa tuyong Facebook page, as in sa page ng DCGB. Salamat dyan sa nakulo na mga kind words na nadangog ko ngayon na aga. And ayun, I am very happy to be here, to be your guest today, to share this big endeavor that we had last Sunday. Ayan. So, very excited talaga akong pag-urunan ng topic na ini. Kasi, aside sa dakul kitang mga participantes na nag-gather, mga kahimanwa, ini pong aktibidad na ini, may magayon na purpose, may magayon na objeto ina, So, before po kita dig deeper ini, Ma'am Ann, sa topic ta sa ngunya na aldaw, Kasi si Ma'am Ann, sure ako, kasi pag nagre-recitation kami sa College of Law, best in recitation ini si Ma'am Ann, ini po kayang guest sa ngunya na aldaw, very saro man ining communicator, saro man ining information officer dati. So before po kita mag-dive deeper sa tatuyang discussion sa ngunya na aldaw, apunta ta muna si Ma'am Ann sa tuyang guest, Ma'am Ann, ano po ang sa indong naging karera po digdi sa DNR? Paano po kamo nagpuon digdi sa DNR? Nagpuon ako bilang contractual. Dati sa Penro Albay ako na-assign. Kasagsagan kan patents, agricultural and residential. So kaipuhan kay enumerator. So nagpuon ako bilang enumerator po sa Penro Albay. Maaraman nindo so edad ko. Year 2013, right after my graduation. So, graduation ko April, na-hire ako ng July. So, day akong paingalo. Nagpuon na magtrabaho. 2013 until 2014. Tapos, dahil nga pag contractual baga, nagahalat ng pondo hali sa taas. So, napundo ako kadto, nag-apply ako Manila. Pero, dahil man ako naghaloy, nagbalik Giraray. Kasi, nag-apply ako Giraray sa Albay dahil may pondo na nga ni. So, duman, na-hire ako Giraray, nakabalik, nakalipat ako sa regional office. 2015,
16 ata ito, kung tama so pagrumdum ko. So from contractual, naging casual man ako for siguro 6 months to 1 year ata. Tapos hanggang sa may araplaya na, nag-apply na Apply ako na sa rat plan. So, dai pa ako tulos na promote kadto. Siguro mga tulong beses ako nag-apply bago ako na promote. So, nagpuon ako SG6 kadto, draftsman. So, duman na nagpuon hanggang sa siguro 3 years akong nasa technical, tapos nalipat na nga ni ako sa RSIG. So, naging part man po akong kang RSIG as CDO 1. So, dati man akong nagre-radio, pero bako digdi sa stasyon. Pandemic kadto. So, online lang. So, radio guesting kadto. Tapos, yun, na-promote naman po sa Isla. Then, ngunyan yaon na po ako girari nakabalik sa regional office bilang chief po kang cash and collection section under the administrative division. Ayan. So, ngayon po ang naging karera kan sa tuyang guests sa ngayon, Aldo. Mas marami kayo na namimibidan kan sa tuyang mga listeners ang nakakaiba ta digdi sa tuyang programang Kapalibutan ta at Manon. Tatanganing mabidbidan nyo man ta bako sana kami lang nagmimiridbidan. Dito syempre pati ka mo malay mo na-encounter nyo na ini si Ma'am Ann Rose David kang nasa Penro Albay pa siya kan saro pa siya ang enumerator, Ma'am Ann. Enumerator. She rose from the rank also. Matibayon kaya talaga ini si Ma'am Ann, So, Ma'am Ann, na kita pag-ururunan ta ng ining very excited pero bago talaga yan ako. dyan, Yes siguro po. day kaya ako makakabalik sa office na day ko tigigreet sa Ay, mga sige po, kairibahan sige ta. po. Lalo na dyan sa administrative division and sa kuyang cash and collection family, ate na naghihiling, yan. naka-standby na sinda subago pa. Si Shara, si Ate Han, si Chin, si Iza. Ayan, good po pala morning. talaga ining fans si Ma'am, Sinda lang. Nagpapabati man lang sa tuyang mga kairibanan sa UST, And, oo. Bation daan mga Bation taman C, sa as in Black B and Black C na mga Kamusta kaklase po kamo manager. dyan? Iirimbang tangon niya, luluwasan ng grades. Ayun to. Dito na pag-urunan Ito po, Ma'am niya. Ann. Digdi na kita sa tuyang topic sa ngunyan, Aldaw. Ma'am Ann, ang enot nakahapotan ko po sa inyo. Ano po ang tigsasabitang DNR Run for a Cause 2026 Green Miles Shared Smiles? So, ining DNR Run for a Cause 2026 Green Mile Shared Smiles, sarong fundraising activity or endeavor kang opisina tigheld tangani po kang last May 31. So, ini kombinasyon kang obheto kang opisina na maipamati so matawan ning duon ang environmental protection at the same time so maipromote ta po baga ang healthy lifestyle. So ini nabuo dahil din sa inisyatibo kan sa tuyang mga supervisors sa opisina. Mga Of officials. course, atong mga officials. Of course, ang sa tuyang marayo na Regional Executive Director, sinuportahan niya talaga ini. Opo. And ang brain kang activity na si ARD Grace Carino and sa tabang din po kang sa tuyang ARD for Technical Services Opo. na si Ronel B. Astor and sa suporta na tinao din po ni ARD ARD for Special Concerns sa Donna P. San Diego. So backstory lang, very quick lang kung paano ini nabilog. Brainchild pa lang talaga ini, Kung paano siya nabilog. Gari sarong aldaw paapod ako may i-share da ang idea si RD Grace. Hali man duman sa mga urulay ninda kang saro sa mga naging execoms ninda. Dahil lang ako sigurado kung anong aldaw itong naging meeting Opo. ninda. So napag-ulayan na paano daw kita magtabang, paano daw kita makatabang duman sa mga kairibahan ta na saradit na nakakamatik king Opo. kadipisilan. So duman na nabuot. Ako pinaapod siguro dahil may idea sinda na nagra-run man ako. Do half marathon pa lang sinaabot ko dahil pa kita nagpo-full marathon pero somehow may date naman kitang ideya. So ako
na inapod. And yun na nga ni ang instruction, magibong activity design. Gusto kang opisina na magkaigwaning run for a cause na fundraising ta. So magayon pa lang talaga ang pinaka-obheto kay niya, no? At magayon kay mga kahimanwa na maaramat ta kung anong pinaka-background kung nyata kita nag-create ka ining aktibidad na ini. Tanganing maaraman ta kung saan pa ini patungo, ano? Anong pagiya ka ini, ano? So thank you so much po, Ma'am Ana, no? Before kita maghapot sa second question, ano? Bation ko muna kasi dakol kitang mga nagko-comment sa tuyang Facebook Live, Ma'am Ana. Dakulon kang fans sa ngonya na Aldaw, ano? So inoton na Nag-Gcash na ako sa inda 100 each. Nagtao ka pala, nagsuhol ka pala. Bawal iyan. Ay, bawal. Iyan. So, Daiman. inuton na muna digdi si Ma'am Divina Osera. Good morning po. Yaon man si Ma'am Carla and Jane. Good morning, Sir John. Watching from CSWDO Legazpi. Good morning po. Yaon man si Ma'am Emelita Geroy. Good morning. Nagbati po siya. Yaon man si Sir Third Quivillas. Good morning po. Watching from Gogon, Legazpi City. Good morning po sa inyo dyan, sir. Aram ko, beresyon ka mo dyan sa sa CSWDO dyan sa Legazpi. Yaon man si Ma'am Babs Abundo. Good morning po. Shout out, Sir Jan. Watching from Kamalig. Ayan. All over the world pa lang kita di Ma'am Ana, no? Aralaton ko sa mga nagko-comment din sa tuyang programa, mga nasa ibang bansa. Yaon man po si Ma'am Maria I. Romano Morales. Good morning po, Sir John and Ma'am Ann. And to all the viewers and listeners of Kapalibutan ta at Tamanan ta. Diyos manahingin agaman po sa mga pag-iriba mi dyan sa Obilyar. Good morning po. Yaon man po si Ma'am Larilyn Miranda. Good morning, Sir John. Watching from COO Legazpi City. So, dakulon ka mga fans, Ma'am. Dakulon ka nag-iiling sa tuyang programa, no? So, ito po. Natawa na po kita kan sa tuyang matibay na guest. As in, magayon na guest sa ngunya na Aldaw. Kung ano po ang pinaka-background kan DNR Run for a Cause 2026 Green Miles Shared Smiles. Ngunya naman po, putunta naman ang sa tuyang guest sa ngunya na Aldaw. Ano po ang nag-inspirar sa DNR tanganing i-organize ining event na ini? Ma'am. Inot na inot itong pangapodan nga ni sa tuyang maray na pangulo na sa gitna kang krisis dapat kita nagtatarabangan. Opo. 'Di ba? So na dapat tigi-isip ta bako lang sipang sa dirita sa oral daw kundi duman sa kung paano kita maging paagi para maging kagianan kang oral daw kang mga kairibanan ta sa komunidad. Lalong-lalo na itong sa mga tigaapod ta nganing mga vulnerable sectors. So ito so talagang heart kang activity. And siguro saro pa duman sa tuyang dakulaon na commitment Opo. na to environmental protection and community welfare. So dita din tigtawaning doon na marekognisar kung ano so importansya kadtong mga kairibahan tang mga eco-aids. So itong mga nagpupurot kan sa tuyang mga basura everyday, lalong-lalo na duman sa dyan sa area ta sa BRGC. So yun, itong mga oroal daw na nagluluwas, nagpapainit, mga napapaha na mga tricycle drivers ta na nakamati din talaga ning pagtios sa panahon kang krisis, gabos nagtataasan. Gabos nagtataraasan ang presyo kang mga basic commodities ta, so gasolina. So iyan so nag-inspire sa DNR Bicol para maglunsad kaning Aktibidad na ini. pinakainot na DNR Fun Run for a Run for a Cause. Apo. So, balita ko, Ma'am Ann, ini po ang pinakaenot na run na tigsagibo na Run for a Cause kan DNR. As in, saro na ining trailblazer sa gabos ng mga ahensya kan gobyerno. Yes. Na, of course, ang iba nagsasagibo po sindaki mga fund, ning run din, mga fun run, araw kayo yan. Pero, for the sake of profit, pero kita, may noble cause kita, no? Ining mga nalikom ta mga pondo digdi sa tuyang Run for a Cause na tigsagibo na Green Miles, Shared Smiles, hindi napaduman sa mga tabingan ikan sa tuyang matibay na guest, vulnerable sectors. Hindi po mga kahimanwa, so mga eco-aids ta, dyan sa Barangay Rawis, yaon man po si mga street sweepers, of course, sa tuyang mga tricycle drivers, balikan ta po si eco-aids, hindi po kasi mga kahimanwa mga eco-aids, sinda po, daita
sinda masyadong na-appreciate kasi tururog pa kita, nagtatrabaho na sinda, nagkokolekta na sinda kan sa tuya mga basura, no? So minsan nalilingawan ta sinda na nalilingawan ta kung ano ang role ninda sa satuyang komunidad, which is very important kasi mga kaimanwa, pag warang mga eco-aids, wala kita ang mga harong ta, maano yan, puno na yan kibasura. Kaya mga kaimanwa, very important ini na mga eco-aids ta, no? Kaya minsan, kung kamo po may mga kamidbid kamo dyan ng mga eco-aids sa indong mga barangay, ano, sa indong mga lugar, minsan, tabangan ta na lang sinda, no? Even if di kita makakapagtao financially sa satuyang mga eco-aids, particularly, siguro, asikasuhun ta na lang ning matanos ang satuyang mga the-dispose na mga basura, isegregate ta ning matanos, isipon ta na lang din ang safety ninda kasi syempre kung minsan may mga tigtatapok bakit na mga matatarom na kunyari may mga napasa na baso or plato, minsan ano ta na lang ini, iputuson ta na lang ining maratangan ning di sinda ma-harm ang satuyang mga eco-aids. Dagdag pa digdi ang satuyang mga tricycle drivers. Aram taman po ba mga kaimanwa na ang satuyang mga particularly ang satuyang mga tricycle drivers, mga jeepney drivers, sinda po ang mga naka-experience po talaga nin kadipisilan. Lalong-lalo na nung ano kita nasa syempre ngunya nasa krisis pa din kita alang kawon man gilayon ng gasolina. So sinda po liit lang ang nakukuha nindang aid sa iba-ibang mga ahensya ng gobyerno. As in ang DNR magayon ini na naisip kan DNR na idamay man gilayon ini mga tricycle drivers kasi aware nga ni sindan, aware nga ni kami digdi sa DNR na ini po nasa vulnerable sectors. As in of course, syempre dahil naman paglingawan ma'am an sa tuyang mga janitorial personnel sa DNR, budaan sa tuyang mga security guards na tiga-asikaso kita sa tuyang mga opisina. So thank you so much ma'am Ann sa pagtao sa muya ki background digdi sa ining event na inay. Yes, May John. idadagdag ka Oo, po. may idadagdag pa ako. Yun nga, nabanggit na kaibahan para sa mga beneficiaries na identified ang satuyang mga security guards as in ang satuyang mga utility workers, ang satuyang mga janitors and janitress, and kaibahan pa po ang mga Mayon eruption affected families Iyo. sa satuyang identified communities nga na harani duman sa Mayon volcano. Opo, ayan. So thank you so much po ma'am. Nalingawan ta pala nanto i-mention may part 2 pa. Part 2. Bako so fan na pero sana manifesting So, na magkaigwa so turnover kang. So turnover kan proceeds po sa Run for a Cause 2026 Green Mile Shared Smiles. May part 2 pa po ini. As in ini pong part 2 na po ining relief assistance na po ini, maitatao ini sa satuyang mga affected communities during sa tuyang Mayon volcano eruption. So may part 2 pa. Abangan niyo po ini mga kaimanwa. So ngunyan naman po ma'am Ann, ang next na kaputan ko naman po sa Indo. Ano po ang pinaka main objectives kay ining Run for a Cause aside sa duman sa pag taon proceeds? Ano pa po ma'am Ann ang pwede po nindo ihera sa muya? Siguro saro pa sa obheto kang aktibidad is yung mamapakusog pa. So pag-iribahan ta, kaibahan ang connection ta, ang network ta sa LGU. Tama Inot na po, inot. opo. Saro sa dakulaon na tabang ang suporta kang local government unit, kang Legazpi, no? Tapos ano pa? So mga sponsors ta, mga NGOs ta, Opo. mga private entities na nagtabang na maging supaagin ninda so mga amount na in-sponsor ninda sa tuya, naging fuel ito para mas maging successful po sa tuyang activity. And ano pa, so community na call ta so attention ninda na may activity ang DNR, makisumaro kita sa Opo. paaging ini, dailang kita makakatabang sa pagprotektar kang environment, kundi makakatabang pa kita duman sa mga buhay kang mga beneficiaries na identified kang Opo. opisina. So ito mga objectives nga ni kang sa tuyang aktibidad. Magayon po talaga ini aktibidad na ini. And sana magkaigwa pa ka ini ki part 1 anin. As in kamo po mga kahimanwa kung naisip po nindo na magayon ini po kasi for sure magayon po ang naging result kang ining aktibidad na ini kasi igwa na po kitang tangible na example or tangible result na naiiling ta na visit
bisitahon po nindoan sa muyang Facebook page na DNR Bicol. Mahihiling nyo po dyan makaimanwaan sa muyang press release regarding po duman sa turnover of proceeds sa satuyang mga beneficiaries. Tig-post po ito kan sa muyang pag-iriba dyan sa RSIG. Ang mga very active na RSIG people san kan DNR. Na-post po ini kayo sa bagong aga. So, bisitahon po nindo ang satuyang DNR Bicol page para mahiling nyo po kung saan po napaduman and proceeds kan run for a cause na ini. So, Ma'am Ann, ang next nakapotan ko po sa indo, si Risay, si Risay po sa mga nanggana, digdi po sa aktibidad. Pero, Ma'am Ann, before nyo po simbagunan sa kuyang kapotan, magkakaigwa po mga nakita case commercial break. Time check, it's 11:32 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. DENR Antabay. DENR Antabay. Sarong mga kalikasang aldaw po sa Giraray, mga kaimanwaya, on po kita sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Sarong programa po kang DNR na nag-focus po sa mga issue asin mga dapat ang gibuhon tanganing makonserbar asin maprotektaran an sa tuyang kapalibutan. So, sangunyan po kay bataan matibay asin magayon na guest sangunyan na aldaw. Yaon po ang Chief kan Cash and Collection kan DNR Regional Office 5 na si Ma'am Ann Rose David para po idiskutir at manunungod sa Green Miles Shared Smiles. Ayan po, Run for a Cause 2026 kan DNR, Ma'am. Before po kita nag-commercial break, hinapot ko po si Ma'am Ann kung ano po ang background kay ining aktibidad kang DNR na Run for a Cause, asin kung si iriisay ang mga naging beneficiaries kay ini. So, ang next na kapotan ko naman sa Indo, Ma'am Ann, before mo simbagon po before kita mag-commercial break, sapot ko sa inyo kung sino mga winners. Ano po sa mga paano po tig-utilize sa pondo po kaini, Ma'am Ann, na raise ta digdi sa Okay, very important iyan na hapot po dyan. Para sa kaaraman kang gabos, so mga naipon na proceeds po kang opisina out of the activity, ini po binakal ni mga bagas. 25 kilos sarong sako na ang ito. sarong sako. So, ang sa tuyang beneficiaries nakaresibe po king sarong sakong 25 kilos na bagas, sarong training bunay, and kung ano pa pong basic essentials na pwede nindang ihiras sa indang pamilya. Ayan. So magayon po talaga ini kasi may napadumanan talaga may bagas, may asukar, may kape duman. Kape. Additionally po, Ma'am may nahiling ako duman at distribuer ng mga seedlings. Seedlings, Ayan. opo. So very important man po ito. Tanganing maitao sa inda na ang aktibidad nakaangkla mismo sa mission kang DNR na mapakatamanan ang sa tuyang kapalibutan. Yes. So maraming salamat, Ma'am Ann, sa pagheras kay Ngunyan po, Ma'am Ann, ang hapot ko po sa Indo, siriisay po ang mga nanggana digdi sa Run for a Cause. Kasi mga kahimanwa, aside sa fundraising ini na aktibidad, syempre, data man ay yaon ang asa kuyang amiga digdi sa DCGB, si Ma'am Angel Mustasa. Hello po sa Indo, Ma'am. Ma'am Ann, nawala lugod ako. So, Ma'am Ann,
syempre po, ini pong aktibidad da, saro siyang fundraising activity. Pero dahil taman po, tigdi-debunk ang idea na may manggagana man girara, yan, no? Ma'am Ann, tanganing pong maaraman kan mga pag-iribata, malay mo, may mga kamidbid sinda, no? Na mga nanggana. Ma'am Ann, sirisay po sa mga nanggana po during the Run for a Cause po, Green Mile Shared Smiles. Okay, maugmahon kami kasi with the limited time nga ni na nagkaigwa kita para ilun sa dining activity, nagkaigwa po kita, nakatipon po kita ning 602 runners, registrants. More than 600? Yes, 602 registrants. So, sa mga nanggana, basahon ko lang igwa ako digding cheat sheet. Taday ko na memorize Sige lang po. sugabos na pangaran. Sa 10K category, sa male, ang nagtop 1 si Avestus Vincent na may race bib number 011. Sinundan siya ni Sir Gaco Christopher. Ang pangatulo si Ikatlo Neptali. Then ang pang-apat si Bandoho Christian. Panglima si Montero Raymond. And pang-anom si Banyares Jordan. Pang-pito si M. Luwilier. Pang-walo, dahil ko alam kung Legit ba yung Oo. pangalan? Pang-walo si Lopez Marvin. Pang-siyam si Riquisa Rodrigo Mark. And pang-sampulo si Abon Lionel. So, sampulo, top 10 sut kinuata, pero ang may cash prize duman, top 3. No? So, top 3. Tapos, so, top 4 to 10, nakareceive man po sindaning certificate. Oh. So, sa female naman po, sa 10K category, ang winner si Cordovilla Lovely, na may race bib number 092. Sinundan po siya ni Tumbado Joy Marie. Pangatulo si Lagunoy Kathleen Kate. Then pan-apat si Triaan Riza. Panglima si Jong Abigail. Pang-anom si Madrideo Mads. Pang-pito si Rubianis Mika. Pang-walo si Balingkit Alexia. Pang-siyam si Kabug Joji. And pang-sampulo si Joson or Yuson Riza. So yan sa mga 10K. nanggana sa Opo, 10K sa category. 10K category mga matitibay, mga makaskaso. Parang feeling ko, pahali pa lang ni so 5K may nagbabalik mga makaskaso. Di ko aram kung nagraralayog ba ni mga taga-rapo-rapo. Charos, joke lang. Off the record. Sa 3K, 5K mo na kita. Hain so 5K kung lista. Ayan. So, syempre, dakul man itong mga participantes. Syempre, importante ini na ma-recognize ini mga winners. Syempre, malay mo, naghihinanyog kita kan naghihinanyog sindakan sa tuyang programa, syempre, at least, mamati man lang ninda so mga pangaran ninda. Igwa na po ba kita dyan? Okay. Uniso mga nanggana sa 5K category, female, ang pinakainot si Rica May Valladolid. Sinundan siya ni Ellen Joy Belen. Pangatulo si Maria Teresa Mora. Pang-apat si Shane Di Maala. Panglima si Linya Lohero. Pang-anom si Marivic Panganiban. Pang-pito si Ellie Lona o Loria. Pang-walo si Nicole Barcelon. Pang-siyam si Precious Ann Agripa. As in, ang pang-sampulo si Tony Rose Patricia Brown. Ayan. So, yan so female category sa 5K. Uni naman sa male category. Inot si Mariano Lagyap Jr. Pang-2 si Jake Andales. Pang-3 si Ezra Lemuel Exisa. Pang-4 si Tobert Hernandez. Pang-5 si J.D. Buen. Pang-6 si Zeyon Lareza. Pang-7 si Cedric Banglon or Bangilon. Opo. Pang-8 si Carl Jonas Abion. Pang-9 si John Vincent Andazon. Tama ba ini?
Pang-sampulo si Romar J. Ahero. So, ayan po sa mga nagarangan na sa 5K category, both male and female. Igwa pa kitang 3K. Yes, igwa pa kitang 3K. Kapit lang. Ang nanginot sa female category, sa 3K po, si Miss Sherilyn Mabilin. Pangduwa si Maria Angela Balaybo. Pangtulo si Keldy Miel Gavan. Pang-apat si Nemeline Labsco. Pang-lima, Angelica Biagan. Pang-anom si Elaine Exia. Pang-pito si Kristen Rodriguez. Pang-walo si Lane Banghon. Pang-siyam si Luena Mase. As in, ang pang-sampulo si Ira Rochelle Benedito. Mga matatiba yun, yan. Grabe, yung mga babae, grabe magdaralagan. Grabe Ano talaga, dyan? Ini pa po sa male naman kita, sa 3K category. Ang nanginot po si Carl Oxales. Apo. Sinundan siya ni Justin Datoy. Pangatulo si Rich Padayaw. Pang-apat si Aldrin Alamo. Pang-lima si Mariano Jr. Basagre. Pang-anom si Reggie Blanco. Pang-pito si Chito Morris. Pang-walo si Ronel Artita. Pang-siyam si Joniel Enreras. As in, ang pang-sampulo si Wiljan Pante. Ayan. So, mga sinda-sinda matitibay sa pala mga talaga inyo. Ano, ma'am? Ano, no? nanggana. So, ito po mga kahimanwa sa mga nanggana sa mga sasatuyang aktibidad na Run for a Cause 2026 Green Mile Shared Smiles. As in, ini po mga nanggana na ini, may mga nagka-receive ini mga certificate, may mga And na-receive cash po ini prize. mga cash prize. Ano? So, kung gusto niyo po mahiling sa mga winners, abangan niyo po ang samuyang post sa DNR Bicol. Maiiling niyo po duman kung sili isa yan. No? Kasi, naramdaman ko may M. Luwiliar doon. Si Seba Ed tumama na M. Luwiliar. Ano? Gari feeling ko, napagtripan niya lang din sa pangaran niya. No? So, thank you so much, Ma'am Ann, sa pagheras po kan sa tuya mga winners sa Run for a Cause 2026. Ngunyan naman po, Ma'am Ann, ang next nakapotan ko naman po sa endo. Diba? Siyempre, of course, pag nagkukondisir kita ng sarong aktibidad, igwa ining mga hurdles or mga challenges. Ngunyan po, Ma'am Ann, ano po si mga na-encounter po na mga challenges kang DNR sa pag-implementar ka ining aktibidad na ini? Alright, Jet. Dahil nga nito, first time, siguro, limited lang talaga din so Opo. idea ta kung paano tayo kukonduser, no? Siguro, wala man akong na-i-record na pwedeng i-consider na Big problem. Kasi sa tuya, kaya pag nagtatarabangan baga minagian, Eh, so, gabos mo nagtarabang, gabos na committee heads, gabos sa tuyang mga officials, down to the members ng mga Opo. committees, gabos po sinda talagang nagsuporta si nagtaon ng assistance. Kaya, they ko din mati na may challenge. Siguro ano lang, so limited time. We don't have that luxury of time to prepare. So gabus everything makaskason. So hero from drafting the letters and all, so communication ta sa LGU. Ang makaugmahon nga ni po maski limited baga si time, very positive so response kang mga kairibahan ta sa LGU, Opo. pati man po sa mga kairibahan tang mga NGAs, PNP, ang Bureau of Fire, ang PSOs, ang City Engineering, ang Office ni Mayor, sa gabos pang nagtarabang Yaon sa talaga tuya. sila niya. So, yun lang. Siguro kung natawan kita ni mas huro halawig na bulan to prepare, mas dakol pa kitang registrants, no? Kasi siguro natawan lang kita 3 weeks for the whole duration kang registration. Tapos itong natatadang last week, ito na pagpreparar para sa race day, including na duman mga print kang mga singlets, Opo. mga race bibs, so gabos na kaipuhanan, logistics and all. Gabos. So yun lang talaga, feeling ko dyan duman sa kaputan mo na challenge, ito lang so challenge na naging talagang fast paced kita because of the limited time we have. Kasi originally ang plano po talaga ng DNR Run for a Cause,
gaganapon June as ano nga ni siya kickstart kang Philippine Environment Philippine Month. Environment Month. It just so happened na naaraman ta na dakulon palan po ang mga naka-line up na mga activities na run din. So sabi kang management, Masabay day na kita masabay ta matutorn sa mga registrants na kung saan ma-register. Tama. Kasi sunod-sunod, baka mag-conflict pa su ranta sa ibang run. May kasabay kitang run, sumapagal. Kaya ngunyan, inusog ta. Ginibuta siyang May 31 na naging culminating activity na nga ni kang Month of the Ocean ta din. Opo. So, yan. Kaya nagkaigwang mas halipot na time para Tama. magpreparar. So, yun lang. So, namatian ko, na feel ko na naging challenge Ayan. duman. Thank you so much po, Mama. Ano, so, matud man po ini kasi saro man ako sa mga working committee sa aktibidad na ini. As in, medyo gahol talaga sa oras ang 3 weeks. Last na naman, mga kaimanwa. Na ipreparar mi and na i-cater mi ang 602 runners digdi sa Run for Acos 2026 Green Mile Shared Smiles. As in, dahil po ini posible kung di po sa pagtarabangan kan mga kaipag-iniba mi sa DNR and of course sa mga sa swift na coordination with our partner stakeholders lalong-lalo na ang LGU Legazpi. So dakulang pasalamat po kay Mayor Isham na yaon pirmian sa iyang opisina tanganing asisteran ang DNR. So maraming salamat po. And of course sa satuyang mga runners, di ta malilingawan na pasalamatan ini no. Dahil magiging posible ining aktibidad na ini kung wara asyenda. So ngayon po Ma'am Ann, tanganing matawanan taman po ning pag-apresyar an sa tuyang mga naging katabang sa pag-implementar kayo ni aktibidad na ini. Ma'am Ann, si irisay po si mga sponsors kan sa tuyang aktibidad? Dakul ano? Dakol. Actually, dakulon kita Siguro, mga nasa 24 ang satuyang kung sponsors. saro-saroon tayo ini, gari abotong kita kayo ni alas 3. Kung saro-saroon tayo ini. So, siguro po, Ma'am Ann, ano po ang sa indong mensahe sa satuyang mga sponsors, lalong-lalo na sa satuyang mga partner stakeholders? Kasi balita ko, Ma'am Ann, igwa kitang sponsor man sa Most Beautiful, Most Handsome. As in, ano po ang sa indong mensahe sa satuyang mga sponsors? Ayan. Inot na inot, nagpapasalamat ako kasi maski nga ni biglaan. Maski nga ni itong mga sponsors tabaga, nakamati din kim pagtios sa parehong sarabay kita na nakakamati. Pero dahil sinda nagduwa-duwa, dahil sinda naging hesitant na magtabang sa satuyang activity and ito so naging fuel ta para mas maging kumbaga makaskas as in maging successful itong activity ta. So sa dakulaon ng pasalamat po kang DNR Bicol, kang DNR 5 sa sato yung mga sponsors na day pong nagduwa-duwa na mag-share kang sa indang blessings despite nga ni kang crisis na namamatian ta. So yan. So, yan thank you lang so yung much message po, ko. Ma'am. So, tama man po talaga ito mga kaiman. Despite na igwaman gila yun krisis na tigkakampang kita, yaraon man gila yun sa tuyang mga partner stakeholders na para tabangan kita na i-implementar ining aktibidad. Kasi sindaman po na appreciate maninda so importance kay ining aktibidad. Kasi magayon sa objeto eh. It is a noble cause mga kaimanwa. Ini pong aktibidad na ini, dahil po ini sa pang personal na benepisyo kang opisina, kundi ini po para sa satuyang mga pag-iriba. Sabi nga ni po kan satuyang matibay na guest, para sa satuyang mga pag-iriba na nasa vulnerable sectors. Ayan. So, sinda po so nag-benefit digdi sa satuyang aktibidad. Kung mahiling man po ginindo, kung namati po nindo an sa muyang pinag-ururunan kasubago, an satuyang mga benepisyaryo an mga eco-aids, street sweepers, tricycle drivers, an satuyang janitorial personnel as in security guards sa DNR. And of course, sa pangaduwang isa sa gibong relief assistance kan DNR Bicol, yaon man po, saro man sa mga priority, an sa tuyang mga pag-iriba na naapektaran kan pag-alboroto kan Bulkan Mayon, lalo sa mga affected communities po kang Mayon volcano eruption. So, yan to po. Magayon po talaga ang cause kay ining aktibidad na ini. As in, ini po talaga, magayon ang tawag kay ini, magayon ang pundasyon kasi yung pundasyon po kang aktibidad na ini is pagtatarabangan mismo. As in, may magayon talaga na
tawag kay ini, may magayon na purpose. So ito po mga kahimanwa, ngayon naman po Ma'am Ann, ang next na kahapotan ko naman po sa indo, so syempre, dakol po ba kita ng mga participants na nag-attendir? Almost more than 600 participants. Yes, Jan. Ma'am Ann, ano po ang sa indong mensahe sa satuyang mga participantes, lalong-lalo na sa public, na sa mga naghihinanyog na mga listeners sa Sangonya na Aldaw, na sindaman po aram ninda na very important ini aktibidad ni inita ini, nakakalikom ning pondo as in nakakatabang pa sa satuyang mga pag-iriba sa komunidad. Ano po ang sa indong mensahe sa satuyang mga participants, sa more than 600 participants kan Run for a Cause 2026, as in, ano man po ang sa indong mensahe sa publiko? Thank you so much, John. In behalf of DNR Bicol, DNR 5, sa ngaran po kan samuyang Regional Executive Director Francisco Emilia Jr. sa SO 3, ang sangaran po din kan samuyang ARD for Management Services Grace Al Carino, PhD, ang samuyang ARD for Technical Services Ronald B. Astor, as in ang samuyang ARD for Special Concerns Adona P. San Diego. Ako po, dakulaon ang pasalamat ko po sa gabos na nagpartisipar, sa gabos na nagregistrar, kasi kung wala po kamo, dahil man po madaralagan, dahil man po matutuloy suran, kung wala pong nagsuporta as in nag-register. So, sana po the same support ang makukuami pa po sa kadakol pa pong nakalinya na mga aktibidad mi po sa opisina. And dahil po matapos ang sa indong pagiging embuelto digdi sa tuyang mandato sa pagprotektar kang sa tuyang environment, bako lang po sa paagi kang run, sa iba-iba pa pong paagi, as in sa iba-iba pa pong selebrasyon na kinukondusir mi po every year. Halos kada bulan po igwa kitang pigsa celebral, kaya duman po ang hagad mi din na padagos po na kamo magtabang, mag-assister, as in kamo mismo sa indong mga harong na sa indong saradit na paagi, matabangan nindo ang samuyang opisina sa tuyang mandato. So yan lang po, and sana sa bako lang ini ang first and last kaya na Sure, Run for a Cause so ngunyan pala nga nagpaplano na kami kang second Pwede Run na ba for a i-disclose, Ma'am Ann? Cause. Pwede na ba i-disclose? Ay, dai pa. Garihilaw pa i-disclose. Ayaw, ayaw. Pero sigurado may masunod pa po kitang activity. Ngunyan na taon. Yan lang ang day ko pa. Abangan tabang Day ko kayo. pa ma-share to. Pero siguro sa mga followers naman sa DNR Bicol page updated kang sa tuyang Opo. activities. So anytime na mag-post ang opisina, yaon ka mo para sumuporta. So ayan po. Yan lang po ang Ayan. So, thank you so message much ko. po, Ma'am Ann. So, sabi nga po ni Ma'am Ann, kung di dahil po sa tuyang mga participants sa ngunya na ALDA, sa aktibidad ng Run for a Cause, dahil magiging posible itong tigsagibutang relief assistance sa mga selected vulnerable sectors So, ini po, dahulang tabang po. Mawat mi man po magpasalamat po sa Indo, personally, kasi ako po, sarap man ako sa mga nag-atindir kan Run for a Cause, mahihiling mo talaga duman na disiplinado ang sa tuyang mga participantes during the conduct of the event, where sinda na ansat ng mga basura, tigtatapok ninda sa tamang basurahan. So magayon ini talaga na aktibidad bako lang kita nagpo-promote ki well-being kan sa tuyang mga salud, kan sa tuyang mga health, kundi nagpo-promote man kita kan environmental protection, kasi mga kaimanwa ang pagprotektar po, sabi nga ni po kan sa muyang matibay na Regional Executive Director na si Red Toto Emilia Jr., ang pagprotektar kan sa tuyang kapalibutan, bako sa naini trabaho kang DNR Bicol, bako sa naini trabaho kang DNR, kundi trabaho ta po ini gabos, yaon lang po kami, tanganing tabangan po kamo, as in ang pakihuron mi na lang din po sa Indos, lalo na sa mga communities natabangan nyo man po kami sa DNR na protektaran, as in ikonserbar sa tuyang mga rekursos naturales po digdi po sa tuyang rehiyon,
partikularmente po digdi po sa sa satuyang mga probinsya, no. So Ma'am Ann, may idagdag ka pa po ba? Oo. Siguro nakuha ko na kaya sa listahan Opo. kang sa tuyang mga Mga sponsor, sponsors. ayan. Sige So day ako matindog digdi na day ko mababanggit Sa iyo. kasi dakulaon po talaga ang Opo. sa tuyang pasalamat Tama sa po. inda. Dakulaon so naging role ninda para maging successful ini Opo. event. So panginutan ko na po si Mr. Hubert Barrientos, Sir Robert Garcia, Sir Reynaldo Cope, Sir Rene Salazar, ARD Adona Pizandiego, the Denrio 5, Penro Albay, Penro Cam Norte, Penro Cam Sur, the DBMC, Core Trust Office Supplies and Equipment, Penro Sorsogon, Penro Masbate, Penro Catanduanes, OMAX, ARD Ronel B. Astor, ARD Grace Carino, ANA, and ANA Bed and Breakfast, Hydrovision, Eljo's Catering Services, Kamada, De Veras Farm, SFFI, Iron Boy Trading. Ayan. So, na maglingawan ang sponsor Yes, sa sinda Ledbula, po talaga. Si So, VRM. yes. Ma'am Si Ann. VRM Si pa. Palang, Oo. of course. Si VRM. Sa tuyang Lights and Sounds. Opo. And, of course, ang Ran Coco na naging partner ta po duman sa activity. Activities, Kasi oo. nga dahil ta limited si idea ta kung paano ini padalaga nun, nagkuha po kita ng assistance halik kay Ran Sa mga Coco. Salamat professionals, po oo. Ran Coco. Ayan. So, thank you And so much po. Opo. And again, pasalamat ko din po sa gabos na committee heads, lalong-lalo na po kay Miss Joanne Mariscotes. Siya po talaga ang head kang bilog na committee para digdi sa DNR Run for a Cause. Ayan, Ate Jo, matibayon ka. Ayan. So, thank you so much po, Ma'am Joanne. Of course, thank you so much po, Ma'am Ann. Kasi kung di talaga sa suportanin sa tabang ni Ma'am Ann, di man din po magiging successful ining event. Kasi, arami, sobrang busy kayo ni Ma'am Ann. Jawa na Sabado, anong oras, anytime, 24/7. Kung may mga queries regarding sa aktibidad, yaon siya pero magsimbag, tangani magsolusyon, So, maraming salamat, Ma'am Ann. Ma'am Ann, before po kita magtapos, sa tuyang programa, gusto mi lang po sanang makahagad sa Indoki sa ng mensahe para sa satuyang mga naghihinan nyo, Ma'am Ann, ano po ang sa indong mensahe sa satuyang mga listeners sa ngonya na aldaw po? Tanganing ano po ba ang mga pwede po nindong i-share sa inda na para matabangan kita sa pagprotektar ka sa tuyang kapalibutan? And thank you, John. Yun na nga ni, so, the same lang kang message ko kasubago, tigahagad ko ang sa indong padagos na pagsuporta sa kadakol na endeavors kang opisina na inline duman sa satuyang mandato, ang simpleng paglinig kang natad, no? So paggamit kang single use na mga plastics, ano pa ba? Disiplina lang talaga. Disiplina lang talaga. Yes, so disiplina ta sa mapo niyan sa harong. Dadarahon nindo sa workplace nindo. It will create an impact. No, so yun lang. And sana dai ka mo magsawa talaga na magsuporta sa kung ano pa man ang mga magiging pangapodan mi sa mga maabot na bulan, taon. Sana yaong ka mo open ears, open eyes, open heart na ma-embrace kang sa tuyang layunin, sa tuyang obheto na pangatamanon ang bilog na kapalibutan ta. Ayan, so maraming diba yun talaga ini si Ma'am Ann. Kaya narorog duman ko ang commercial ka ini kay Ma'am Ann. Pulbos kay ni Ma'am Ann ang samuyang commercial sa Baka magtubod sinda dyan. Human talaga. So maraming salamat, Ma'am Ann. Dakulang salamat man po sa hepe o sa chief kan administrative division kan pag-alaw po sa muya na makaibanan po and matibay na si Ma'am Ann Rose Divich. And of course, ang sa muyang assistant regional director for management
Management Services kay Dr. Grace L. Carino sa pag-allow sa muya na makaibanan ang sa muyang guest sa ngayon na aldaw na si Ma'am Ann Rose David. So Ma'am Ann, dakulon akong naukudan duman sa aktibidad ano. As in for sure, an sa tuyang mga naghihinanyog, dakulon man sindang take away sa imo. Kasi sabi ninda, pag matibay daan guest, tas dakulang naukudan kan host, meaning to say, ano talaga iyan, dakulon man na mauukudan kan sa tuyang mga naghihinanyog. So maraming salamat Ma'am Ann. Ma'am Ann, before po kita magtapos sa tuyang programa, may mga gusto po ba kamong bation na mga nagkarilingawan nyo kasubago? May mga birthday ba dyan? Ma'am Ann? Shout out siguro kay Vern sa kaklase ko. Happy birthday Vern. Papakaunon niya kayo ako sa areg. Wow. Depending tayo mabati. Yun, so mga kairibahan ta sa office. Opo. So gabos na division chief ta, gabos na section chiefs ta. So mga kaibahan tang empleyado down to the sa tuyang mga guards dyan, sa tuyang mga utility workers. Ayan, good morning. Sana naghihiriling ka mo. Ayan, like and share. Po. So, thank you so much po, Ma'am Ann. So, may mga nagpapa-shoutout man din dito sa tuyang Facebook Live. Kay Ma'am Joanne Noblesa, good morning. Shoutout po Sir John Morilia from Sir John and Ma'am Ann from Hoveliar. Yaon man po si Ma'am Jenny Abrera Christian, marahay na pagkaunto, watching from Tabaco City, Albay. Yaon man po si Sir Nudge Gaan, maray na pagkaudto sa gabos watching from Mabalacat, Pampanga. So, ayan po, maraming salamat po sa satuyang mga listeners, sa mga sa mga listeners, sa mga hihinanyog kan sa tuyang Facebook Live po dyan sa satuyang Facebook page. Salamat man po sa giraray sa gabos na mga naghinanyog sa satuyang programa. Sana po dahil po kamo magsawa na makisumaro sa mga inisyatiba asin mga espersos na laom na maprotektaran asin makonserbaran sa tuyang mga rekursos naturales sa rehiyon. So, sa ngaran po kan sa muyang mahigos sa matibay na Regional Executive Director na si Red Francisco E. Milla Jr. Sesto 3. Ako po si John Mark N. Murilla, asin ninipoan sa tuyang naging programang Kapalibutan Ta at Tamanan Ta. Sa masunod naman po. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.